Kan alah. Kalau mati langsung peringkat satu. Alah. Sekali, tapi berharga. Ado sampai bajuta-juta di main. Rancak. Iyo, kadang lah sajuta, tu mati lah. Tu dek, ah. Tapi tadi kana tu, apo nak kana tu? Wak je nak kena dia je. Suwandi ko selalu benar. Iyo, Bang. Mandian. Pancucian. Oh. Mandian sudah. Mandian sudah. Wandi, ngapain kamu, Wandi? Nak iduik juo anak jo bini. Oh Tuhan, tolong taguhkan. Jatuah nyo, Ndeh, tinggi bana. Si Wandi ko mambunuah urang je, baai ko. Kiri kanan nak dolo lagi, ro. Baa Wandi ko. Wandi. Mai. Mai. Ado, Mai? Ado. Serius? Mai. Tawar naik ko, Mai? Ini laku ko. Bakureh tulang salapan kareh. Iko ko, mambunuah sangaik. Tinggi bana rupiah. Suruah si Wandi bawa pulang, Bang. Bawa lah. Tadi wak kecekan, ado sampai duduak main trek, lari. Mamunuah san. Kosong, Bang, adanya di toko yang di Papang ko. Iya. Di mana mau jalan? Pasar Pelita. Di ma lataknyo leko, la ilaha illallah. Di dekat Jalan Bakti masuk ke dalam. Ya. Tanya aja nu, toko Asifa.